pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Hobatsirani nkhani zindi ni chisomo yoyendapo yamba nayi mitu yake. Kalikiliki msitolo za mizinda ndi matauni pomwe amalawi akugula katundu wa chikondwerero cha Christmas. ACB amba kulengeza mndandanda wa galimoto ndi katundu zomwe yaziunika. Ndipo mzamasewero mpikisano wa katswiri a ligi ya masewero mpira wa miyendo wa pagombe udzachitika pakati pa March ndi April chaka chamawa. Tikhali modzi tili ndi zikomanso zina zambiri. Tiyambe ndi nkhani yoti kunali chimwemwe komanso yakale msitolo zosiyana-siyana mtauni ndi mizinda ya dziko lino pomwe anthu amagula katundu wa chikondwerero cha Christmas. Ambiri mwa iwo atiuza kuti amafuna kutengerapo mwayi pa kutsika kwa katundu wina kamba ka nyengoyi kuti aguliretu katundu ambiri maka wa Januwale. Atola nkhani athu mizinda ya Lilongwe, Blantyre komanso Mzuzu anayendera sitolozi ndipo anatumiza malipoti. Tiyambe ndi ku Lilongwe, lipoti la Sarah Tembo. Pamene anthu ali achimwemwe ndi nsangala kamba ka nyengo ya Krismasi, anthu amu mzinda wa Lilongwe anena maganizo awo osiyanasiyana pakufunikira kwa Krismasi. Atriza Kandeya akukhulupirira kuti Christmas ndi nthawi yoonetsa chikondi komanso kusangalala limodzi ndi anthu ochepekedwa monga ana amasiye ndi okalamba. Makhala ndi phwando lakudya, kusangalala ana amasiye, kusangalala nawo limodzi, okalamba kusangalala nawo limodzi. Christmas ngati chiyanjano kwa tonse pamene timakhulupirira Khristu Yesu amene anabadwa tsiku lake pa 25 Nawo Adrian Gulugombwa awonjezera ponena kuti Christmas ndi chikondwerero cha kubadwa kwa Khristu. Ndi nthawi imene timakumbukira kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndiye ngakhale timakhala poti even birthday iliyonse timadziwa kuti anthu timasangalala. Tikusangalala koma tikudziwa kuti Ambuye Yesu Khristu anatipatira. Kumbali ina, a Aubrey Shawa ati chikondwerero cha Christmas ndi mawanja kusonkhana pamodzi, kuyika chidwi pakukhala ndi nthawi yabwino ndi okondedwa komanso kulimbikitsa maubwenzi. Chaka chinochi ndifuna kuti bilo chayi chikapemphere kena kuti akhale ndi family pa nyumba kusangalala kuti Yesu Khristu atipatira moyo mwake. Pa 25 December chaka chilichonse anthu amakondwerera Christmas, nthawi yomwe anthu amaonetsa chikondi podyera limodzi komanso kusangalala limodzi. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe, ndine Sarah Tembo. Kuchoka ku Lilongwe tipite ku Blantyre kumene kumtolankhani wathu Christopher Sande naye anali mu mzindawo kuona omwe kugula katundu mnyengoyi kukuchitikira. Anthu ambiri amavutika kuti apeze ndalama, koma amene zilili ku Blantyre zikuonetsa kuti anthu ali nazo ndalama pomwe anthu ochuluka akugula zinthu m'misika komanso mu sitolo zosiyana-siyana. Ena anthu omwe talankhula nawo kuphatikizapo a Margaret Phiri atiuza kuti agula zinthu zambiri monga ufa, mafuta ophikira komanso sopo pokonzekera mwezi wa Januwale omwe akuti ndi ovuta kwambiri pa nkhani za chuma. Iwo alangiza amalawi kuti agwiritse ntchito ndalama zomwe ali nazo mosamala. Christmas taikonzekera bwino ndetagula katundu amene kuti Januwale akamabwera tisavutike tikaone poyambira. Ayi anzanga ndalangiza kuti tiye tisamale nyengo ya Christmas, ndalama tikazipeza tigwiritse ntchito moyenerera. Tisaononge ndi chisangalalo ndi cha nthawi yochepa. Nawo a Philip Nova Phiri akuchilomboni ati ndokondwa kuti nyengo ya Christmas yafika ponena kuti agula zakudya ndi zina zowafikitsa mpaka mkati mwa Januwale. Asipendeka ndalama akamafuna kazikhala ndi limit kuziona so ndiwe amene mtumwa wako muliri kupangira kuti sinanga akakaka nkhawati kanyengo kochepa eti ndoti munthu kuona kuti ine ndimene ndilili nkuzongogwisa ntchito ndalama iyi izizi zina zithandizikire kusogolo. Venda wina Peter Kenneth watali ndi chikhulupiriro kuti munyengo ino ya Christmas agulitsa zinthu zambiri. Business ndawa taikonzekera kwambiri bwinobwino chifukwa tauda business ambiri chonchuti anthu ogula kamagula zigula ni mtiti. Ifeso tikamagulitsa zigulitsanso ni mtiti. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Timalize ndi kunzuzu ndi ripoti la Thandi Chinthambi. Vitumbiko Phiri ndi mmodzi mwa anthu okhala mzinda wa Mzuzu, ndipo iye amagula katundu osiyanasiyana ogwiritsa ntchito pakomo pake pa chikondwerero cha Krismasi, ngakhale wati ndi wodankhawa ndi kukwera kwa mitengo yogulira katunduyo
kamba kakuchepekera kwa mphamvu ya ndalama yakwacha. Ndikaganizidwe chabe chifukwa anthu ena amaganiza kuti basi tikapanga spend ndalama pa Christmas kugula zinthu nkhuku chani umayiwalanso kuti pa January uzafunanso kuti utani usangalale. Komano panopa zinthu zinasintha chifukwa panopa moyo unadula. Ndiye mmene moyo unadulira paufunika kuti at least tizipangako budget kuti ka economy kathu tukaona kuti ndikovuta tiziganiza zakusogolo. Chifukwa January tikulowa mwezi wa njala, February tikulowa mwezi wa njala, ndi mmene zinthu zadulira umu. Chimene chingachita zoti pa 25 yepo akangomukumbukira Yesu Khristu mmene akuganizira iwowo kukapemphera, basi ndalamayo ngati ilipo ayisunge bwino kuti January ndi February azakhale kuti asagwe m'mavuto. Naye Blessings Chinoko yemwe amakhala m'boma la Rumbi wati anthu ena samatha kusamalira ndalama zawo mnyengo ya zisangalalo monga za Christmas, nkumaononga ndalama zochuluka pa nthawi yochepa. Abale ndi alongo, sangalalani mwa Mulungu. Chifukwa mukasangalala kwambiri kuti mwina mulowerere muononge ndalama, mwezi wa mawa muzavutikaso. Mwezi wa mawa muzavutika chifukwa muzakhala kuti zonse mwamaliza. Kuti asadi akamozi yawo. Pa 25 December chaka chilichonse akhristu ena amakondwerera tsiku la Christmas lomwe amakhulupirira kuti ndi tsiku lobadwa Yesu Khristu, yemwe amati ndi mwana wa Mulungu wobweretsa chikondi, chiyembekezo komanso chisangalalo pakati pawo. Bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB lati liyamba kulengeza mndandanda wa galimoto ndi katundu zomwe zawunikidwa ngati njira imodzi yolimbikitsira kubwera poyera kutsatira kubwerezetsedwanso kwa njira yowunikira kusintha kwa umwini wa galimoto ndi katundu. Mneneri wa bungweli a Jacqueline Ngongonda wanena izi ndipo wati katundu yemwe sanawunikiridwebe sakhala nawo pa mndandanda umene ukuyembekezeka kufalitsidwa, koma iye wanena kuti bungweli likufuna kupitiriza ndi ntchitoyi pa katundu otere. Zambiri mu ripoti ili la Irene Kaira. Bungwe lolimbana ndi katangale mdziko lino la Anti-Corruption Bureau ACB lati kutsatira kauniuni yemwe adalipo pa galimoto komanso katundu asanasinthidwe umwini liyamba kuyika mndandanda wa katundu yemwe watsimikizidwa pa intaneti. Mneneri wa bungweli a Jacqueline Ngongonda wanena kuti zizikuchitika motsatira lamulo lothetsa katangale ndipo cholinga chake ndikupewa kubisa kapena kugulitsa katundu ochokera ku ziphuphu kapena ntchito za upandu. Basically, the ACB will request the relevant public institutions and concerned parties to provide necessary documentation to facilitate further action for those properties that have been withheld. Ndipo wapa mpando wa National Anti-Corruption Alliance Amaiko Kaiyatsa wayamikira ntchitoyi koma wapempha kuti pakhale nthawi yoyikika pa katundu amene sakhala pa mndandanda. Komanso pofika titi kuti azipereka zifukwa zokwanira ngati pali property ine imene mwina satulutsa pa mndandanda umene atulutsa Malawi afuna kuti zifukwa zake momveka bwino, komanso apereke nthawi kuti kodi property imene yoyo tiyembekezere kuti ayipanga vetilitiro komanso zotsatira zake kuti zikhala zotani. Ncholinga chakuti pakhale ndithu kuchita zinthu poyera, chifukwa ngati sipakhala kuchita zinthu poyera pali chiopsezo kuti process yonseyi mwina siyenda imene amala kuganizira. Ndondomeko yowunikira katunduyi idachitika mu mwezi wa Novemba kwa masiku 4. Bungweli lidayambiranso kuunika ndi kupereka chilolezo cha kusintha kwa umwini wa galimoto, nyumba komanso malo kuyambira pa 13 Novemba 2025. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Irene Kaira. Anthu okhala ku Eutini boma la Mzimba ati ndokhumudwa ndi kulephera kwa nthambi ya Roads Authority kukonzanso mlatho wa Luweya mu msewu wopita ku Eutini omwe tsopano waonongekiratu kuti galimoto sizikuthanso kudutsa. Pomwe tinapita ku malowa lachitatu mulumuzana Muwangajuwa wadzudzula Roads Authority komanso phungu wa dera ali posalabadira zokonzanso mlatho. Vanani Nyirenda walemba ripoti iti.
Anthu okhala ku Eutini boma la Mzimba ndi okhumudwa ndi kulephera kwa nthambi ya Roads Authority kukonzanso mlato wa Luweya umsewu wopita ku Eutini omwe tsopano waonongekeratu moti galimoto sizikuthanso kudutsa, zomwe zachititsa kuti azilephera kupeza zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo thandizo la zaumoyo. Pomwe tinapita ku malowa lachitatu, Mulumuzana Muvanga Juwa wadzudzula a Roads Authority komanso phungu wa derali posalabadira zokonzanso mlatowu omwe ati nthawi iliyonse patha kuchitika ngozi maka kwa oyendetsa galimoto omwe sakudziwa momwe ulili. Pezana ndi vuto la anthu amene akusanaziwe kuti bridge mwina lawonongeka kuti gogodera m'manyumba tiyenda bwanji pod my diversion tilibe kusinthakepo iyayi. Komanso tikudankhawa kuti wina wa nthawi zina amakhala kuti atamwapo azalimbikira kuti awoloke pamenepa pazachitika ngozi. Wapampando wa mgwirizano wa nzika zokhudzidwa mboma la Mzimba a Edison Mwira ali kulephera kukonza mlato wa Luweya omwe waonongeka kwambiri kukulepheretsa nzikazi kupeza thandizo la zaumoyo komanso kupititsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ku Eutini chifukwa galimoto sizingathe kudutsa pa mlatowu. Sakutithandiza because bridge sikuti yagwa lero mwachiona chichatenga nthawi yayitali koma poti amakhala ku Lilongwe vuto la ife samaliona ndiye sakutithandiza. Mneneri wa Roads Authority a Alice Chintoji ati ngakhale kampani yoti ikamangenso mlatowu yapezeka kale, iwo akudikira kuti boma livomereze chifukwa linati ntchito iliyonse yomangamanga isayambike pokhapokha itavomerezedwa kuti iyambike ngati ndalama zogwirira ntchito zilipo. Koma Chintoji ati masiku awiri akudzawa atumiza kampani ina kuti ikangokonza mlato mongoyembekezera kuti magalimoto nkuyambanso kudutsa. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Renda. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yachenjeza kuti iwulu la ndale ngakhale nduna zimene zifune kulowerera pa ntchito yomwe khonsolo yakhazikitsa yotolera ngongole kuchoka kwa amalonda mu mzindawo. A Osman ati ntchito yotolera ndalamayi sikukhudza ndale kotero aliyense ngakhale ndale omwe akuchita malonda mu mzindawo akuyenera kubwenza ngongole ku khonsoloyi. Kuchokera ku Blantyre Kasima Obi walemba ripoti ili. Masiku apitawo khonsolo ya mzinda wa Blantyre inapereka masiku 21 kwa amalonda komanso eni nyumba mu mzindawu omwe ali ndi ngongole ndi khonsoloyi kuti abwenze ngongolezi ndipo akalephera kutero malo awo awatseka. Ndipo tsopano mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman yalengeza kuti khonsoloyi yakhazikitsa ntchito yotseka malowa kutsatira kutha kwa masiku 21 iwa. Komabe mfumu ya mzinda wa Blantyre yachenjeza omwe ali ndi ngongole zoti abweze ku khonsoloyi kuti asalodzedwe kugwiritsa ntchito njira mungazi phuphu komanso andale kuti awathandize kuti malo awo asawatseke ngakhale ali ndi ngongole, ponena kuti onse omwe apezeka kuchita izi aululidwa. Ulendo unosiziteka even a president a Professor Arthur Peter Mutharika akukaniza zinthu ngati izi kuti anthu azibisala kumbuyo kwa chipani ndi kumapanga nyasi. Andi anthu onse omwe atayelekeze kubwera ndi zina la chipani ndi ayalusa ndi ayikapambala mbanda dziko lonse lidziwa paka president iso adziwa ngakhale nduna zomwe zitalowerere ntchito imeneyi ndunazo kandi MP kandi ndani ngati amapanga business alipire ndalama za business. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira wayamika a Jomo Osman kamba akakulimba mtima kwawo pa nkhaniyi ndipo apempha akuluakulu aboma kuti athandize Jomo Osman kuti khumbo lawoli likwaniritsidwe. Ndiye nkhani yonena kuti pala akuluakulu ena adindo ena amene mwina akuoneka kuti sakufuna kumapereka misonkho imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, and tipemphe kunena kuti mwina utsogoleri wa dziko lino upereke ndithu support yokwanira ku meya wa mzinda umene wa Blantyre. Kupatula kutseka nyumba komanso malo ochitira malonda anthu omwe ali ndi ngongole ndi khonsoloyi, a Jomo Osman atinso khonsoloyi itseka mabottle store komanso mabala omwe kulibe matoilet olongosoka. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine
Phungu wa nyumba ya malamulo kudera lapakati mboma la Karonga Frank Mwenifumbo wapempha boma kuti liwonetse mphamvu pothana ndi anthu omwe akukumba miyala ya golide ku Nalutete mbomalo pofuna kupewa kutaya ndalama zomwe boma lingapeze ku ntchito za migodi. Mwenifumbo auza Zodiac kuti ntchito za migodi pokhala njira imodzi yomwe boma likudalira pa ntchito yobwezeretsa mchimake chuma chake nkuyenera kuti pakhale ndondomeko zokhazikika kuti palibe chisawawa pa ntchitoyi. Adam Zundaninge walembera potiti. Malo a Nalutete ali pa mtunda wa makilomita 18 kuchokera pa msewu waukulu wa M1 ndipo malowa akhala malo kumene kuchitika kwambiri ntchito za malonda posatira kupezeka kwa golide komanso kukumba golide mophwanya malamulo ku derali. Komabe kupezeka kwa golide ku derali chakhala chipinjo kwa anthu okhala mozungulira komanso eni amene akukumba golide mophwanya malamulo kamba kuti ali pa chiopsezo chotenga matenda opasiyana pogonana komanso matenda ya kolera kamba ka mchitidwe wa chiwerewere komanso kusowa zipangizo zolimbikitsa ukhondo monga zimbudzi. Omenyera ufulu pa nkhani za umoyo amaziko matemba ati nkuyenera kuti boma liyenera kuchitapo kanthu poonetsetsa kuti anthu amene ali kumaloko asatinge matenda opasiyana pogonana kuphatikizapo HIV and AIDS. Chimene tingapemphe chona kuti isese kuti ngodiyo utetezedwe pa za umoyo mudziwa kuti nduna za umoyo so ulindo opereka ma services pena paliponse ndiye kumene ngati kuti matenda anthu amene asongosana matenda opasirana ifo kuti kube chitetezo chokwanira ndiye kuti ofuna kuti akunduna kudzera ku district council yakudera kumene kwapitepo akaone. Phungu wa nyumba ya malamulo wa derali a Frank Mwenifumbo ati nthawi yakwana tsopano yoti boma liyenera kuonetsa chidwi pothana ndi mchitidwe wokumba golide mophwanya malamulo ponena kuti mmene zinthu zilili kumaloko nzodandaulitsa kwambiri. Malinga ndi malamulo a dziko chuma chimenechi cha golide umwini wake uli manja mwa boma komanso ndikuthokoza kuti boma linafikako ndipo akudziwa zomwe zikuchitika ndipo ife tili ndi chikhulupiriro kuti achitapo kenaka ake kuti ateteze malowo komanso aone kuti zomwe zochitika zoyipa kumeneko zisiyike. Malo mwa Zodiac ndi Adam Clement undani. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Chisomo Nyoenda ati ndi zina zambiri posayedwa pakhani pomwepo. Hello, viewers all over. This is Apostle Jephthah, the head pastor of Kingdom City Chapel International, KCCI Malawi, the church located and situated in Kapiri, opposite the Premier Beds. I want to specially invite you for this crossover 2025. It is going to be a night of good news. I repeat again, a night of good news. This is the night that the Lord has spoken to me, that everybody should come with a handkerchief because it's going to be full of testimonies, healing, miracle, signs and wonders. What are you sitting home waiting for? Come in as some guest artists, the Soldiers, Kamuzu, Barras Gospel Singers. It's going to be a night of worship, of praise, testimonies, and you cannot afford to sit home. You are coming with your family. Come with a plan for 2026 and the Lord will do something good in your life. The people from Inchewu, the people from Deza, the people from Blantyre, all over in Sanje to Chitipa, and also here in Lilongwe. It's going to be an awesome night where God through his servant is going to give the word of God, preaching salvation, prayer, and also deliverance. Is there anything too hard that the Lord cannot do? There is nothing. There is a saying that what God cannot do does not exist. The time of this program will be 6 p.m. 6 p.m. on 31st December night. May the Lord bless you. The church is located in Kapiri, opposite the Premier Bed. I can't wait to see you. It will be a night of good news. Bye-bye. Discover Mwembezi Gorge Bush Camp, an off-the-grid wilderness retreat perched above the Mwembezi River in Majete Wildlife Reserve.
With just 4 en-suite safari tents, a cozy lounge, and a self-catering kitchen, this intimate camp offers a peaceful refuge surrounded by raw nature. By day, explore the untamed beauty of the reserve. By night, gather around the fire as the bush comes alive with sound. Disconnect to reconnect at Mwembezi Gorge Bush Camp, where nature speaks and silence restores. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dairy. Ali Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Kwa nthawi yayitali mwakhala mukudzuka khosi likuwawa, kuli kulimba kwa bedi. Mwakhala mukuvutikatu inu kusayinira madocuments mu ofesi, kuli kukhakhala kwa madesk a mu ofesi mwanumo. Lero mavuto anu onse atha chifukwa PYH Furniture Limited yabwera ndi mayankho a mavuto anuwo. A PYH Furniture Limited akupanga zitseko za makono zolimba, matebulo a mu ofesi apamwamba othandizira kuti ntchito yanu ipite patsogolo, masofa abwino oti kukhala kumachita kumva bwino, komanso nyumba kuchita kuoneka ngati wafika ku paradizo, ndi mabedi ogonesa tulo tokoma, komanso obweretsa maloto abwino. Kuonjezera pamenepo, a PYH amapanganso ma kitchen unit amakono ndi ma dressing table opangidwa mwaluso ndi zina zambiri. A PYH amalolanso kuwapatsa ma design akumtima kwanu ndipo amakwaniritsa. Musachedwe, apezeni a PYH Furniture kukanengo mu mzinda wa Lilongwe, msewu wa Salima Tunnel. Imbani foni pa 0998 267 875 kapena 0995 536 487. PYH Furniture Limited. Style for your home, power for your office. Quick My Delivery, your trusted courier service based in Lilongwe. We provide fast, secure, and affordable deliveries for individuals and businesses. Need it today? Our same-day delivery gets your package where it needs to be within hours. From groceries and documents to e-commerce parcels, we've got you covered. Enjoy real-time tracking, a professional team, and dependable service every time. Quick My Delivery. Quick, reliable, professional. It's that time of the year again. The Enlightened Christian Gathering, Jesus Nation Church, invites you to the Night of Victory 2025 crossover service with Prophet Shepherd Bushiri on 31st December 2025 from 6 p.m. at AHL Holdings Hall in Kanengo, Lilongwe. Don't miss the 2025 Night of Victory crossover. It's either you make your year or you lose it. If you see people successful or not, it's all because of one night.
a night that will move from one year into another year. For more information, contact 0999 194 860. 0999 194 860. takulandirani nsoro nenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. kalikiliki msitolo za mizinda ndi matauni komwe amalawi akugula katundu wa chikondwerero cha Christmas. SCB amba kulengeza mndandanda wa galimoto ndi katundu zomwe yaziunika. Ndipo mzamasewero mpikisano wa katswiri a ligi ya masewero a mpira wa miyendo wa pagombe udzichitika pakati pa March ndi April chaka chamawa. Kupirani nkhanizi nthambi yona za maulendo apamsewu Directorate of Road Traffic and Safety Services yatoyendetsa njinga za moto pafupifupi 146 amwalira pa ngozi zapamsewu mdziko lino kuyambira January kufika lero kamba koyendetsa mothamanga kwambiri komanso kunyamula katundu mopyola muyezo. Mkulu wona za maulendo apamsewu ku bungweli mchigawo chakumpoto a Clement Chipande wanena izi dzulo pomwe amaphunzitsa oyendetsa njinga za moto m'boma la Nkatabe momwe angapewere ngozi zapamsewu potsatira malamulo apamsewu. Kuchokera ku Nkatabe, Norbert Mzembe ali ndi ripoti ili. Poyankhula ndi Zodiac m'boma la Nkatabe lachiwiri pomwe bungwe lowona za maulendo apamsewu lotchedwa Road Traffic and Safety Services mchingerezi limaphunzitsa oyendetsa njinga za moto momwe angapewere ngozi zapamsewu. Mkulu woyang'anira za maulendo apamsewu ku chigawochi a Clement Chipande wati nzokhumudwitsa kwambiri kuona anthu ochuluka chotere kutaya miyoyo yawo pa ngozi zapamsewu kamba koyendetsa njinga za moto mosatsata malamulo maka pothamangitsa kwambiri kapena kunyamula anthu mopyola mlingo woyenerera. Tifuna kuti unikire kukumbutsanako za road safety malinga ndi mayendesedwe awo a njinga pansewu, koma izo sikuti zangobwera AI zikutengera information yomwe tinayo kapena data imene nayo kuyiyang'ana ikutionetsa kuti sitikuchita bwino over the years. Mwachitsanzo taluza miyoyo yambiri ya anthu kudzera mu ngozi zimenezi kutengera mu zaka zomwe takhala tikuwerengesa. Ngati dziko target yathu ndoti tichepetse ngozi zija. Mmodzi mwa oyendetsa njingazi kuchokera dera la Nyumaula a Moses Banda wayamikira bungweli kamba kuwakumbutsa momwe angamayendesere njinga zawo mosamala kuti apewe ngozi zapamsewu zomwe zachotsa miyoyo ya anthu ambiri m'dziko lino, ndipo atsimikizira bungweli kuti ayetsetsa kuti apeze chiphaso chowayenereza kuyendetsa njinga m'dziko lino. Kulangiza bwino kuna kuti tizindikire kuna kuti masiku amene akubwera masiku opsa zingozi zimachitika kawiri kwa ife anjinga. Mbali yachani ya chisamaliro timangoyenda chabe matufunika kuti tiziwe chimene kutani tikupanga. Kwa mbali ya license chimene chili choyamba pa moyo wathu. Kwa license imakuthandizira ku zinthu zambiri. Mwina wake ukapanga ngozi. Malo mwa Zodiac m'boma la Nkatabe ndine Norbert Mtuva Mzembe. Mzamasewero mpikisano wa katswiri a ligi ya masewero a mpira wa miyendo wa pagombe udzichitika pakati pa miyezi ya March ndi April chaka chamawa osati mwezi uno December, akuluakulu atero. Mlembi wa Beach Soccer Association Frank Chisambola wati kuchititsa mpikisano umene umakhala wa matimu asanu ndi imodzi ndipo amasewera masiku awiri kukhala kovuta kamba ka mvula yochuluka imene ikugwa yomwe yakhudza mchenga wa mphepete mwa nyanja kumene masewero amachitikira. Ndipo malingana ndi Achisambola mabwalo ambiri awonongeka choncho udzakhalapo miyezi ya March ndi April chifukwa mvula imakhala ikupita kumapeto. Apanso ndi pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Kalikiliki msitolo za mizinda ndi matauni pomwe amalawi akugula katundu wa chikondwerero cha Christmas. SCB amba kulengeza mndandanda wa galimoto ndi katundu zomwe yaziunika. Ndipo mzamasewero mpikisano wa katswiri a ligi ya masewero a mpira wa miyendo wa pagombe udzichitika pakati pa March ndi April chaka chamawa. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munaendine Isonye Nyirenda.